Test deneme 1-2. Her şey yolundaysa 12.32 ile birazdan karşınızdayız. Gerçek hayatında oyunculuğu hiç kullandın mı? Kullanmak zorunda kaldın mı? Genelde bu oyuncular hep sorulur. Gerçek hayat, ya ben şöyle söyleyeyim. Eğer ki gerçekten oyunculuğu kullanmak istesem gerçek hayatta çok güzel oynarım. Kimsenin ruhu duymaz. Tamamen inandırırım yani. Hani oyuncular da genelde böyledir. Yani biz hani sahnede o egoyu kullandığımız için veya işte sette ona ihtiyaç duymuyoruz günlük hayatta. Ama hani Shakespeare'in bir lafı var. Hani dünya bir oyun sahnesi, hepimiz birer oyuncuyuz. Maşallah bizden başka herkes oyuncu. Aslında hayat öyle yani. Eşler, arkadaşlar, patronlar, çalışanlar, herkes aslında birer oyuncu. Bir sürü oyunlar oynanıyor yani. İyi niyetle, kötü niyetle, kendi çıkarı için. Biz yani ben kendi adıma söyleyeyim en azından. Toparlamak için başvurum oluyor ama yani ihtiyaç hissetmiyorum. Normalde sevmiyorum bunu. Sağlıklı bir ilişki içindeki insanlara ne sağlamalı? Ya ben hep şey düşünüyorum ilişki olarak. Hem gerçek sevgi hem ilişki için. İki kişi gerçekten birbirini sevip sayıyorsa ve gerçekten o ilişki sağlıklıysa birbirlerinin hayatta yaptığı şeylere saygı duymalı. İş olarak desteklemeli veya hobi, yapmak istediği neyse, her neyse. Yani hayata geçirmek istediği neyse bu konuda diğeri onu mutlaka desteklemeli. O sağlıklı bir ilişkidir, o gerçek sevgidir. Ben hep ona inanırım yani. Onun yaptıkları, hayatındaki vizyonun, misyonuna, amaçlarına saygı göstermek ve onu desteklemek. Ne olursa olsun onun arkasında durmak, maddi, manevi, yani yapabildiğiniz ölçüde her neyse hiç fark etmez. Onu desteklemek. Bence en sağlıklı ilişki şekli bu. Karar verirken genellikle kafanızı mı yoksa kalbinizi mi takip ediyorsunuz? İkisi beraber. IQ'm yüksek. Hani bu daha önce de ölçüldü. Yüksek bir IQ'm var. EQ'm da iyi. İkisine de güveniyorum. Şöyle. Tabii ki mantıkla gidiyorum. Ama mantık her zaman şey geldi aklıma. Mantık sizi A noktasından B noktasına götürür. Halay ise her yere. Aklıma birden o geldi, ona güldüm. Karar verirken ya tabii ki mantıkla yaklaşıyorum. Çok fazla hatta mantıkla yaklaşıyorum. Zeki bir insan. Ama mantıkla bakıyorsunuz bir yerlere koyuyorsunuz, diziyorsunuz kafanızda. Evet şöyle, evet şöyleyken şöyle. Bunlar. Bir şey oturmuyor eksik. Diyorsun ki bu karakter evet bunları yaptı. Peki bunları yapan karakter niye bunu yapmadı? Veya niye bunları yaptı? Devamda niye bunu yapmadı veya devamda niye bunu yaptı? Bir yerde bir eksiklik oluyor, oturmayan noktalar oluyor. %100 buna bu diyemiyoruz. Neden? İnsan düşünüyor. Puzzle'da bir parçalar yerine oturmuyor. Onun yapısıyla, sana yaklaşımıyla, olayla, her şeyle bağlantılı, çevresiyle bir bağlantı kurduğunuz zaman, puzzle gibi tık tık yerine oturttuğunuz zaman ikisi ya mantıkla beraber mantığın çözemediği yerlerde devreye sokuyor. O zaman o karakteri, o olayı, o problemi neyse daha iyi çözüyor. Hani biz biraz bu şey de var, oyuncular karakter analizi yapıyoruz bir role hazırlanırken. Buradan gelen de bir alışkanlık var benim. Hani biz oradan çıkartıyoruz. Ben olsaydım ne yapardım? Bu burada neyi hissediyor? Neden? Hep neden soruyoruz. Ben yine bu şekilde gidiyorum, yaklaşıyorum. Hiçbir olay salt iyi, salt kötü. Hiçbir kişi salt iyi, salt kötü değildir. O yüzden ben böyle yapıyorum. Karar verirken mantıkla çıkıyorum. Mantıkla bütün temeli atıp binaya çıkıyorum. Binada bir aksaklıklar, kolon giriş bir sorunlar varsa EQ'ları tak tak oraya yerleştiriyorum. İstediğim gibi oluyor. Uçarak geldi. Sıradaki sorumuza. Oyuncular ekranda kendini seyredemediğini söylüyor. Sizin de böyle bir fobiniz var mı? Yani ne kadar kendimi çok net görürsem o kadar doğallıktan uzaklaşıyorum. Kendimi incelemeye başlıyorum. Kendimi incelediğimde de doğal o mimiklerim, duruşum, şu anki konuşmam ortaya çıkmıyor. Hani aynaya bakarken bakarız ya, onun gibi oluyorum ben. Oyuncularda da genelde bu var. Selfie'den ondan nefret ediyorum, sevmiyorum. Ben gibi değilim yani orada. Burada daha ben gibiyim. Kamera karşısında daha da öyle oluyorum yani. Hani monitör küçükse, şu an biraz daha büyük bir monitör var. Daha küçük bir monitör yani uzaktan görmediğimde kameraya konuştuğumda daha kendim oluyorum. Bundan daha hoşlanıyorum mesela.
O yüzden hani kendimi o anlamda çekim anında seyretmekten hiç hoşlanmıyorum. Sonrasında da hoşlanmıyordum. Şimdi alıştım çünkü kendi editlerimi kendim yapıyorum. Bu nedenle orada da ne yapıyorum? Kendimi soyutluyorum. Bu nedenle şey yapıyorum. Kendimi dış gözden görüp daha doğru, objektif değerlendirebilmek adına soyutluyorum. Kendime kıyak geçmeyeyim. Olduğu gibi değerlendireyim diye daha yararlı oluyor. Kendinde beğendiğin en güzel özellik ve yetenek nedir? Oyunculuk yeteneğimi tabii ki beğeniyorum. Şarkıcılık yeteneğimi beğeniyorum. Hani işlerimi bir kenara koyarsam veya tasarımcı olarak kendimi beğeniyorum, mühendis olarak kendimi yetenekli buluyorum ve beğeniyorum. Bunları bir yana koyarsak her ortama rahatlıkla uyum sağlayabilirim. Herkesle görüşebilirim. Kötü bir durumu hemen iyiye çevirebilirim. Kendimi kolay toparlayabilirim. Bu yeteneğimi seviyorum. Bu benim yayınlarda da işime yarıyor ve yaptığım işlerde de işime yarıyor. Farklı yaşta, farklı katmanda, farklı gruptaki, farklı görüşteki insanlarla da rahatlıkla iletişime geçebiliyorum. Temiz bir enerjim var, kötü değilimdir. Yani genel anlamda kötü olmamayı tercih ederim. Zeki olduğum için söylüyorum bunu. Mütevazı olamayacağım burada. Bunu seviyorum. Fiziksel özellik ve yetenek aslında ikisine de giriyor. Çok motiveyim. Her zaman mutlu uyanırım. Motiveyimdir. Kendimi çok şey yaparım. Çabuk motive edip toparlayabilirim. Böyle bir özelliğim var. Dağılmam. Her zaman mücadeleciyimdir. Hiç yılmam. Hiçbir şey beni yılmaz. Dağ olsa önümde devrilir. Çok inatçı, çok mücadeleci ama çok çalışkan, altı boş olmayan, dolu. Kendime inandığım konularda, işte, güçte, her şeyde, eğitimde çok mücadeleci, hırslı. Hani bu anlamda bir şey kafama koyduysam onu tamamlar, bitirir, mutlaka yaparım. Başarılı olurum. Bu özelliğimi çok seviyorum, yani motiveyim. Hiçbir şey de benim motivasyonumu kıramaz. Yani her kötü şeyden beslenirim, daha da güçlenirim. Başarıyla cevap veririm ama bunu ona kötülük yaparak değil, kendi başarımı ortaya koyarak cevap veririm. Bu özelliğimi çok seviyorum, güçlü olmayı. Güçlüyüm, çok güçlüyüm. Hem fiziksel hem ruhsal açıdan. Hem söylenenlerden hem kendimden yola çıkarıp bakarsak. Gözlerimi, kaşlarımı, çene yapımı başlar. Jawline beğenirim. Genel anlamda yüzümü beğenirim. Fiziksel özellikler olarak bedenimi de beğenirim. Beğenmedim bir yerim yok aslında genel. Tırnaklar, eller, bacaklar çok, yani bir sürü herkes bir yerler söyler yani. Hani genel anlamda kendimi beğenen bir adamım. Bakımlı olduğum sürece tabii ki beğenmediğim zamanlar oluyor, her insan gibi, ama yakışıklı buluyorum, kendime güveniyorum. Etkileyici olduğumu düşünüyorum, auramın iyi olduğunu düşünüyorum, genel bir aura yaydığımı düşünüyorum herkese. Bu büyük bir şans. Hani bunu arkadaşlık ilişkilerinde de, sahnede de anlıyorum. Bu özellikler hoşuma gidiyor. Bu benim o karakter yapımından kaynaklanıyor. Karşıda bunun geçtiğini hissediyorum. Hayatında mutlaka yapılacaklar listende neler var? Uzar gider. Ama neler var? Hani düşündüğümüz zaman şimdi ben bunu şey gibi düşüneyim ya. İş anlamında mı düşünsek acaba? İş anlamında düşünmeyeyim. Yapılacaklar listenden hani iş dışında düşüneyim. İştekileri biliyorsunuz neler yapmak istedim. Kickbox profesyonel anlamda öğrenmek istiyorum. Kardiyo olarak yaptım daha önce. Kickbox öğrenmek istiyorum. Atıcılık yaptım daha önce profesyonel olarak. Devam etmek, geliştirmek istiyorum poligonda, silahla. Yapılacaklar liste. Gezmek istediğim ülkeler var, oralara gitmek istiyorum. Şu an Almanya'da yaşadım ve Fransa'yı gördüm, Paris'i. Başka ülkelere de gitmek istiyorum. Bir dil daha öğrenmek istiyorum. İtalyanca olabilir veya İspanyolca, bakacağız. Yurt dışında bir ev almak istiyorum. Küçük de olsa. İkinci bir vatandaşlık almak istiyorum. Bir zaman orada geçirmek, bir zaman burada geçirmek istiyorum. Bunlar hani hayatımda eskiden beri yapılacaklar listemde yer alan. Başka neler var? Çok şeyler var. Hani bunlar öncelik olarak şey istiyorum. Ben DJ set alacağım. Ayrıntılı onları öğrenmek istiyorum. Kendi yaptığım müziği ifade edebilmek için. Bu da benim sevdiğim bir şey. Bunlar var. Onun dışında kanalla yapmak istediklerim var. Emre Hozma'da oyunculuk anlamda yapmak istediklerim var. Şarkıcılık anlamda yapmak istediklerim var. Bunları biliyorsunuz zaten. Hani albüm çıkartacağım. Tiyatro prodüksiyonu yapacağım. Hızlı sayayım. Kanalda güzel içerikler gelecek.
Daha canlı yayınlar, daha çok paylaşımlar, vloglar, tatil vlogları falan olacak. Oyunculukta da istediğim projeler var. Onlar kişilere bağlı olursa diye peşinde koşturuyoruz, bağlantı kurmaya çalışıyoruz. Yani yapılacaklar listem ilk aklıma gelenler herhalde bu şekilde. En sevdiğin koku nedir? Burberry Sport. Günlük olarak David Beckham'ın parfümünü kullanıyorum sporda. Deodorantlar var, değişiyor. Misk var. Osmanlı'da padişahların, erkeklerin kullandığı sabun. O da hani özellikle sevdiğim şeyler bunlar. Ben temiz sabun kokmayı ve özel zamanlarda parfüm kullanmayı seviyorum. Onun dışında rolon deodorant kullanmayı seviyorum. Kız arkadaşımla buluşacaksan veya işimle ilgili iş görüşmesi yapacaksan veya işimde çalışıyorsam o zaman kullanıyordum. Öyle seviyorum. İdeal cumartesi aktiviteniz nedir? Ben seviyorum. Cumartesi mesela nasıl yapalım? Geç kahvaltı edelim. Yatakta kahvaltı olsun. Televizyon izleyelim. Ondan sonra akşam yemeğimizi de evde yiyelim. Yayıla yayıla. Güzel bir akşam yemeği. Dostlarımız olsun, gelsin hep beraber. Oturalım. Bir şeyler içelim, bir şeyler yiyelim. Abur cubur güzel pastalar, sunumlar, sohbet, muhabbet edelim. Kendi müziğimizi açalım. Belki DJ set o zaman kendi bir şeyler çalalım. Güzel bir ortam, ışık, ambiyans yapalım. Evde geçirelim geç saate kadar. Sonra da geç saat olduktan sonra dışarı çıkalım. Bir klaba gidelim. Dans edelim, biraz müzik dinleyelim. Hani daha farklı bir yerde dans edelim. Sonra yine eve dönelim. Sabaha karşı. Veya hatta dönmeden önce gidelim çorbacıya. Çorba içelim. Sarımsaklı kelle paça. Sarımsaklı olmasa da olur da. Bu çorbamızı da içelim. Sonra eve gelelim hep beraber arkadaşlarımızla gelelim. Gene bir şeyler yiyelim evde sabaha karşı hep beraber. Kahvaltılık bir şeyler olabilir. Gene içki bir şeyler, içeceğin yanında bir peynir tabaklar mabaklar, gene bir şeyler yiyelim. Müzik filan dinleyelim. Güzel geçelim. Pazara doğru geçiyoruz bu arada. Sabah oldu. Takılalım, uyuyalım, kalkalım. Sabah yine güzel geç bir kahvaltı edelim filan. Sonra pazar günü de gidelim spor yapalım. Temiz açık hava bir yerlere gidelim hep beraber yine. Böyle bir hafta sonu hayal ederdim yani. Bir ormana, deniz kenarına gidelim yine arkadaşlarımızla. Artık o yorgunluğu, o dans, o ortamın, gürültünün, içki kullandıysak onu arınırız böyle temiz güzel de bir hafta sonu geçiririz. Dinleniriz diye. İdeal bir hafta sonu herhalde böyle olurdu. Ben böyle bundan keyif alıyorum. Önümüzdeki yıl için en büyük hedefin nedir? Aklınızda projeler var mı? Varsa neler? Neler var neler? Önümüzdeki yıl için en büyük hedefim bir albüm çıkarmak istiyorum. Kendi şarkılı sözlerim var, melodilerim var. Bunları birleştirip, şarkıları oluşturup, tek tek sunup sonra bir albümde toplamak hayalim. İlk projem bu. Tiyatro prodüksiyonu yapmak istiyorum. İngilizce bir tiyatro oyunu yapacağım. Bu proje olarak. Benim yapabileceklerim bunlar. Kanalla ilgili projelerim var kafamda yapmak istediğim. Vloglar, tatile gittiğimde onunla ilgili çekmek istediğim veya farklı içerikler eklemek istediğim şeyler var. Bütçeyle alakalı. Böyle projelerim var. Oyunculuk çok istiyorum. Bu bana bağlantılı bir şey değil. Lise bir başrol istiyorum. Dizi veya TV formatı. Kendi işimi kurar ve döndürebilirsem ve finans sağlayabilirsem hani oyunculuk anlamında istediğim şeyleri daha güzel hayata geçirebileceğim ve güzel projeler sunabileceğim. İstediğim şeyleri yapabileceğim daha büyük bütçeli, daha rahat, daha özgür olacağım yani o anlamda. O yüzden önümüzdeki yıl için aslında en büyük hedefim o. İnşallah kendi işimi kurmuş olurum. Ki bunları hayata geçirebilirim diye. Onun dışında diğer insanlara bağlantılı olduğu için bekliyoruz. Bakalım. Kısmet. Hangi sporu seviyorsun? Yüzme. En sevdiğim spor yüzme. Silah kullanıyorum. Silahı seviyorum. En sevdiğim spor bunlar. Kickbox'u buna ekleyeceğim. Gym çok seviyorum. Spor salonuna gitmeyi çok seviyorum. Doğada spor yapmayı çok seviyorum. Sevdiğim sporlar bunlar genelde. Tenis de yapıyorum. Amatörüm. Çok profesyonel değilim. Onu da seviyorum. Uzaylılar dünyaya gelse. Sence geliş nedenleri ne olurdu? Uzaylılar dünyaya niye geliyor? Şundan geliyorlar. Ben orada da anlamını çıkarttım. Herhangi bir küresel boyutta bir olay olduğunda geliyorlar. Kitaplarda da bu böyle anlatıyor zaten. Deprem, yanardağ patlaması, bir felaket, sel, fırtına, hep bunlar öncesi uçan daireler, uzaylılar, UFO'lar görülmüşler. Kanıtlı bir şekilde ortada çıkıyor.
Bunun öncesinde gelip bakıyorlar ne oluyor diye. Birkaç gün sonra da bunlar oluyor. Bende de bu olay, yani pandemi yaşanmadan önce ve hayatımdaki bu gelişmeler yaşanmadan önce 6 ay önce 5-6 ay gidip geldiler. Bu da küresel yani ölçekte bir gidişat ya pandemimiz. Bunu yani bu kişi ne, bu olaylar nereye gidiyor, neler olacak deyip incelemeye geldiklerini düşünüyorum. Aynı şey, ne fark edecek? Ha öyle bir felaket olmuş, ha böyle bir olay yaşanmış. Bu da büyük yayvan, yani şu an hani gördüğünüz gibi tuhaf insanlar, tuhaf olaylar var ya. Neden insanlar bu hale geldi? Bu kişi ne, olay ne diye incelediklerini düşünüyorum öncesinde. Bence inceleme yapıyorlar, onun için geliyorlar. Geliş nedenleri küresel ölçekte bir olay. Küresel ölçekte önemli olaylar öncesi geliyorlar. Geliş nedenleri kesinlikle bu. Hani ben kendimden de yola çıkarak, araştırmalarımdan da yola çıkarak bu sonuca varıyorum. Ve iyi niyetli olduklarını düşünüyorum. Çünkü beni bir filme götürdüler, The Arrival. Çok açık bir şekilde alt metin üst metin filmde çok güzel anlatıyor neler olduğunu. Bir suikast yapıyorlar ama önleniyor, sonuç alamıyorlar, kötü bir yere gidemiyor falan filan. Bütün simgelerle, şeylerle her şey çok güzel filmde anlatılıyor. Göstermeleri nedeni de iyi niyetli olduklarını düşünüyorum yani. Niye uğraşsın diye. İncelemesini yapar, dosyasını alır giderdi. Bu anlatmasından iyi niyetli olduklarını düşünüyorum. Bence kötü değiller bunlar. Emrah Hozma The Date videosunda var. Orada ayrıntılı olarak bulabilirsiniz neler yaşadığımı. Hem Türk hem yabancı eşit oranda izliyor beni. Onu görebiliyoruz. Hem Türkiye'den hem de yurt dışından izlenme oranı eşit gidiyor. Bu da ilginç bir şey yani. %50. Tam bir dünya vatandaşıyım. Genelde Türklerin çok olur diye düşünüyorum. Yabancı daha az olur diye düşünüyorum. Ben de şu an tam eşit. %50 Türkiye izliyor, %50 dünya izliyor. Yani. İleride bir de organik olsak çıksa yani şöyle bir korsanlardan da bir kurtulsak da bir durumlarımızı görsek çok güzel olacak. Çünkü sokakta bir tek kedilerle köpekler izlemiyor. Belki onlar da izliyordur. Bilemiyoruz. deyip havalı bir girişle devam ediyoruz. Saçım parlıyor. Bak burada da böyle beyaz çıkıyor. Özellikle göstereyim diye. Burası değil bu. Geçen videoda böyle bir tartışma çıkmış da. Bu soruyu bu arada biz şey yaptık mı? Evet, bitmiş. İlk defa buluştuğun birinin fotoğrafını arkadaşına yollar mısın? Arkadaşıma buluştuğunu haberi olur. Bu kesin. İlk defa ben bu kızla buluşuyorum diye onun kim olduğunu sınıftaysa göstermişimdir. Sınıftaysa şu kız demişimdir veya başka sınıftaysa göstermişimdir bu kızla buluşuyorum filan, fotoğrafını yollamak değil. Direkt kendisini gösteririm ben zaten. Öyle bir şey olmadı yani fotoğrafını arkadaşıma yollamak. Eskileri göstermişimdir de yani ilk kez buluşuyorum diye fotoğraf kimseye yollamadım herhalde ya. Uğraşmadım böyle bir şey. Niye yollayayım ki? Yani gene ortak arkadaş değilsek, birisi buluşacaksam hiç bahsetmedim buluşacağımdan. Gizli kapaklı gittim. Ya da buluştuktan sonra söyledim. Fotoğraf falan yollamadım. Bu şekilde 12.32'nin sonuna geldik. Her zaman dediğim gibi kendimle ilgili, işlerle ilgili, özel hayatımla ilgili gerçek tüm bilgileri Emre Hozma'da bulabilirsiniz. Görüşmek üzere.